Maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh wuov I^saa^yaa Sou. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Mv baac meih nyei zuiz, mv baac meih nyei zuiz oc, hoz dauh se gorngv taux mv baac meih nyei zuiz. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Nzunc baav yie laengz zingh nyei oc, yie mbuo baaux liuz nzung heuc domh nauz daux gaux fongc horc nor. Ninh daux gaux faix gorx, yie gorngv deix baav yie muangx mv haiz benx oc. Mv baac naaic oc, Tin-Hungh muangx duqv haiz nyei. Nor mv gunv mbuo baamh mienh muangx mv haiz hnangv, mv baac zoux mbuo zuqc mangc taux naaiv, yie jangx taux naaiv yiemc oc, ninh daux gaux jienv liuz yie jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou ih hnoi zunh nyei, horpc daaih bieqc naaiv oc. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh yaac maiv zeiz ndung, maiv haih muangx meih mbuo. Ninh gorngv oc, Tin-Hungh nyei buoz naaic mv zeiz nangv haih tengx mbuo. Mv zeiz maaih eix leiz gorngv ninh buoz haih mingh ndaauv, mv baac maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh haih tengx nyungc-nyungc nyei, corc horpc ninh za'eix. Ninh nyei m'normh yaac mv zeiz ndung oc, mv haih muangx meih mbuo. Nzunc baav mbuo tov Tin-Hungh, mbuo nyei daux gaux waac haaix jangx faaux guaic biauv aengx nzin njiec daaih fai hnangv nor oc. Mbuo eix hnangv nor mbuo daux gaux haaix jangx Tin-Hungh mv haiz mbuo nor. Weic haaix nyungc hnangv nor? Deix baav weic naaiv oc, da'nyeic yiemc ninh gorngv, Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. Hoz dauh gorngv taux oc, mv baac meih nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac gorngv oc, Tin-Hungh nyei buoz mv nangv. Ninh mv zeiz gorngv mv haih njoux mbuo. Ninh nyei m'normh mv zeiz mv ndung, dongh ninh mv haih muangx meih mbuo. Mv baac weic mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv, torngv jienv mbuo caux Tin-Hungh, bun ninh maiv mangc, maiv muangx mbuo. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm oc, zien nyei Tin-Hungh yiem ziepc nzaangc jaax daic, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mv baac fih hnangv nyei oc, nzunc baav mbuo ndorpc nyei ziangh hoc Tin-Hungh yaac oix mbuo nyiemc. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh oix fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zoux ih ndorm mbuo tov Tin-Hungh zaah bun mbuo mangc. Mbuo oix maaih hnyouv caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo oix maaih hnyouv zingx caux Tin-Hungh. Mbuo zuqc mangc gaax, mbuo maaih haaix nyungc nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laanh laanh mienh, yie mbuo zingx bun Ziouv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo mv daaih gorngv yie mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, yaac hiuv duqv gorngv Ziouv meih bun meih Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax weic bun yie mbuo haih hingh. Mv baac maaih ziex nzunc yie mbuo yiem yie mbuo maengc, yie mbuo ganh ginv zoux zuiz, Zaangc Diex. Tov Ziouv ih ndorm zaah mangc gaax, dongh haaix nyungc zuiz dongh yie mbuo ginv jienv zanc-zanc zoux nyungc. Tov Ziouv bun yie mbuo haih hingh jiex, weic zuqc Ziouv nyei waac mengh mengh njaaux taux yie mbuo, Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang, yie mbuo sienx Giduc nyei mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Yaac fih hnangv nyei Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, se gorngv yie mbuo baamz zuiz zoux zuiz, yie mbuo zuqc nyiemc yie mbuo zuiz, Ziouv yaac fioux yie mbuo benx cing-nzengc mienh daaih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, nduqc nyungc hnangv dongh yie mbuo sienx Ziouv, zien Ziouv dauh haih hnangv nor. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac orn taux yie mbuo nyei hnyouv, yaac fih hnangv nyei laengz zingh Ziouv bun I^saa^yaa fiev deix waac daaih haih nuqv taux yie mbuo nyei maengc. Nzunc baav mv zeiz gorngv Ziouv meih mv muangx yie mbuo, meih mv oix tengx. Meih oix tengx gorx mv baac yie mbuo ganh, yie mbuo ganh mv lorz Ziouv, weic zuqc yie mbuo maaih zuiz yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou ninh gorngv oc, zuiz nqaeqv baamh mienh. Zuiz nqaeqv jienv baamh mienh caux Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh oc, ninh oix zuqc bun ninh nyei Dorn njiec daaih daic weic mbuo yiem ziepc nzaangc jaax. Zuiz naaic gorngv taux zuiz nyei joux waac nyei eix leiz oc, fai bun mbuo mangc taux se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo benx nyei, mbuo zoux nyei zuiz, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo nyei zuiz nyei fiem-fingx, mbuo zoux nyei zuiz ndongc haaix laih hopv bun Tin-Hungh, ndongc haaix dangv jienv Tin-Hungh nor, deix baav mbuo haih yienc dongh mbuo zoux nyei. Zuiz wuov joux waac oc, zuiz se hnangv yietc norm horngz. Yie hiuv duqv mbuo maaih deix mbuo mv nangc mingh fai mv baac mbuo buatc nyei oc, yietc norm domh horngz, yiem gengh hlo haic nyei horngz, maaih i bung mbaengx hlang haic nyei mbaengx yiem jienv. Mv baac mbu'ndongx naaic maaih yietc norm domh horngz. Weic zuqc zuiz naaic hnangv naaiv horngz nor, bun baamh mienh, mbuo baamh mienh yiem yietc bung mbaengx. Tin-Hungh yiem yietc bung mbaengx. Mbuo baamh mienh mbuo mv haih mingh taux wuov bung mbaengx weic zuqc maaih norm horngz hlo haic. Baamh mienh oix mingh yaac mingh mv duqv. Mv baac hnangv mbuo mienh waac gorngv nor, Mv baac mv norm mbaengx fai oc, se gorngv mbuo haih mingh duqv taux mv bung mbaengx nor, mbuo oix zuqc maaih jouh. Oix zuqc maaih jouh jaax jienv bun mbuo haih mingh. Maaih jouh oc, mbuo baamh mienh haih mingh duqv fai yiem mv bung mbaengx, haih mingh duqv taux mv bung mbaengx weic zuqc maaih jouh. Maaih jouh oc, fai maaih jouh fai gorngv haih mingh taux ganh bung mbaengx, weic zuqc mbuo maaih Yesu. Yesu daic weic mbuo. Se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, se hnangv maaih jouh nor bun mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Weic naaiv yiem Lomaa Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. So mbuo sienx Yesu naaic da'hnangv bun mbuo maaih jouh haih mingh duqv taux, haih maaih jauv mingh duqv taux tin-dorngh. Weic zuqc Yesu gorngv, Yie se dongh zien jauv, zien maengc, zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Zuiz naaic hnangv naaiv nor, hnangv wuov yietc norm domh horngz, mv baac liemh maaih i bung mbaengx, mv baac maaih jouh yiem norm mbaengx mingh taux wuov norm mbaengx. Yesu zoux nyei gong naaic hnangv nor, bun naaiv maaih jouh hnangv nor mingh. Se gorngv mbuo gorngv taux naaic mbaengx, maaih deix gorngv, Yie mv duqv buatc jiex mbaengx hnangv nor ndongc naaiv hnangv, weic zuqc yie mv duqv mingh jiex oc. Hnangv naaiv yie gorngv taux yiem naaiv biauv fatv deix maaih hnangv mbuo mangc naaiv oc, dienx. Mbuo mangc mbuo naaiv, mbuo mangc dienx oc. Hnangv dienx nyei hlang mbuo mangc mv buatc, mv baac naaiv gu'nyuoz maaih hlang nyei bieqc mingh. Nor yie mv zorc dienx oc, mv zeiz zoux dienx nyei mienh, mv baac goiv borqv deix baav, buonc laangh nyei ga'naaiv fai goiv zieqv duqv, mv baac hiuv duqv deix taux gorngv taux dienx nyei eix leiz. Hnangv mbuo buatc naaiv oc, naaiv dienx naaiv hnangv nor. Mbuo se gorngv mbuo buatc maaih naaiv maaih njang naaiv weic zuqc maaih diuh hlang yiem naaiv mingh taux weic zuqc mbuo bungx zieqc, bun dienx haih mingh taux naaiv dang, liuz dang se daaih haih njang. Dang m'zing naaiv haih njang oc, weic zuqc maaih dienx mingh taux wuov bun ninh njang daaih. Mv baac hnangv dienx nyei hlang nor, mbuo gorngv taux hnangv dienx nyei hlang zuqc dangx mingh fai? Hnangv zuqc dangx mingh nor, mv gunv meih waan dienx oc, dienx mv haih mingh taux dang nyei m'zing. Wuov zuqc hnangv nor meih haiz bungx dienx mingh, mv baac taux ndaamv-jauv hnangv ninh dangx mi'aqv, ninh mv haih mingh taux njang wuov, mingh taux dang m'zing bun njang. Zuiz naaic hnangv nor oc. Zuiz naaic hnangv nor bun mbuo dangx mingh. Dienx oc, Tin-Hungh bun dienx daaih, bun mbuo hnangv mbuo zoux dang oix njang nor, Tin-Hungh bun dienx daaih mv baac weic zuqc zuiz dangx mingh, dienx mv haih mingh duqv taux dang m'zing. Wuov zuqc hnoi nor mbuo qiemx zuqc Yesu zoux nyei gong oc, tengx mbuo borqv mbuo nyei mv deix finx, borqv mv deix hlang, borqv mv deix dienx nyei hlang. Sorng borqv jienv nor mbuo bungx zieqc nor, wuov zuqc hnoi haih zieqc. Weic mbuo hnangv nor, se gorngv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh hnangv nor borqv jienv bun mbuo, bun mbuo caux Zaangc Diex aengx haih jiu tong. Naaic gorngv taux jiu tong nyei jauv oc. Meih waan mv baac corc hlang dangx nor, dienx ndaaih ninh mv haih jiu tong taux dang m'zing, ninh dang m'zing mv zieqc mi'aqv. Mv baac weic zuqc Yesu zoux nyei gong, mbuo sienx kaux Yesu oc, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, duqv Zaangc Diex guangc mbuo hnyouv, se hnangv dienx nor duqv zorc longx mi'aqv. Liuz waan zieqc daaih hnangv, dienx haih mingh taux dang m'zing. Ging-Sou ninh gorngv zuiz bun mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Weic naaic mbuo buatc da'yietv doix mienh zoux zuiz oc, ninh mbuo nqaeqv jienv. Kungx maaih nduqc diuh jauv, kungx maaih nduqc laanh mienh, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, kungx maaih nduqc nyungc zien leiz, dongh Yesu Giduc wuov diuh jauv hnangv. Hnangv Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc nor, weic naaiv jienv bun mbuo mingh taux mbuox mienh taux kuv fienx. Nyungc-nyungc mv gunv hnangv nor baac, meih maaih haaix nyungc za'eix baac, mv gunv maaih hnangv nor baac, meih gorngv, O, buatc dienx dangx mingh, yie zuqc hnangv nor zoux. Meih zuqc gorngv zuqc qiemx zuqc zorc. Mbuo nyei maengc mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc dangx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc maaih ziex nyungc oc. Mv daaih gorngv dangx hnangv, mbuo buatc maaih ziex nyungc horngz yiem mbuo nyei maengc, qiemx zuqc jouh. Nduqc diuh Tin-Hungh nyei jauv haih tengx duqv mbuo. Nduqc dauh Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo. Naaiv jienv nyei oc, bun mbuo mangc taux zuiz nyei jauv naaiv hnangv nor. Mv baac yie oix bun mbuo mangc taux zuiz nyei eix leiz oc, yiem naaiv maengc. Nzunc baav naaic mbuo gorngv taux ga'hlen, gorngv taux ga'hlen, gorngv deix liangv nyei hnangv, yie oix mangc muonc deix taux naaiv. Bun mbuo zieqv duqv weic naaiv, se gorngv mbuo zieqv duqv hnangv nor nor, laanh laanh mienh yiem Ging-Sou naaic ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo benx zuiz-mienh nor, ninh mbuo mv zoux jienv mingh gorngv, O, mbuo yie daaih zuiz-mienh, daaih mv haih fungc zoux, daaih zoux deix zuiz oc. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo nzorng ninh mbuo zoux nyei zuiz. Ninh mbuo youx ninh mbuo ganh weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv zoux nyei zuiz naaic dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Weic naaiv bun mbuo zuqc mangc gaax zuiz nyei eix leiz naaiv nyungc. Da'yietv mbuo mangc taux zuiz nyei eix leiz oc. Tin-Hungh ninh zeix mbuo baamh mienh daaih mv zeiz zoux zeix baamh mienh daaih benx zuiz-mienh. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Tin-Hungh zeix mbuo daaih mbuo mv maaih zuiz. Mv baac mbuo baamh mienh da'yietv wuov doix mienh ninh mbuo baac baac, ninh mbuo baac baac ginv zoux fai ginv doix-dekc Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei leiz, Tin-Hungh nyei oix. Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo mv dungx zoux haaix nyungc nyanc duqv nyei, mv baac mv zungh biouv mv duqv nyanc hnangv, zungv zungh fih ndongc nzueic nyei. Mv baac Tin-Hungh oix ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ninh mbuo ginv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, biux mengh ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh mbuo ginv oc. Weic naaiv zuiz se zoux doix-dekc Tin-Hungh liepc daaih nyei lingc. Ging-Sou gorngv, meih gorngv zuiz wuov joux waac naaic haaix nyungc oc? Zuiz wuov joux naaic maaih leiz gorngv mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh liepc daaih nyei eix, liepc daaih nyei za'eix fai liepc daaih nyei lingc. Weic naaiv Yo^han oc, Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'feix yiemc ninh gorngv, haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Tin-Hungh ninh liepc ziangx lingc, ninh nyei cih cunx ndorqc se hlang haic. Mbuo baamh mienh oc, weic zuqc da'yietv doix mienh ginv zoux zuiz, mouz laanh mienh maaih zuiz nyei fiem-fingx. Mbuo maaih zuiz fiem-fingx liuz mbuo se daaih zoux zuiz. Mbuo benx zuiz-mienh mbuo se daaih zoux zuiz. Da'yietv oc, mbuo nyei zuiz weic zuqc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zoux daaih doic jiex doic. Da'nyeic nyungc zuiz weic zuqc mbuo ganh ginv zoux. Zuiz naaic mv daan hnangv oc, zuiz nyei eix leiz yaac maaih yietc nyungc. Zuiz naaic maaih eix leiz gorngv mbienv hnyouv wuov joux waac. Tin-Hungh ninh liepc daaih oix mbuo hnangv nor zoux oc, mv baac mbuo mbienv hnyouv doix-dekc cing-nzengc nyei jauv. Mbuo mangc gorngv Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc haic. Mbuo mienh waac gorngv Jun-Hungh nyei za'eix. Mv daan naaiv cing-nzengc nyei Tin-Hungh, longx haic nyei Tin-Hungh, kuv nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Tin-Hungh, ninh nyei za'eix naaic hnangv nor, mv baac mbuo doix-dekc. Zuiz naaic yiem haaix ndau jiez gorn oc? Ging-Sou ninh gorngv zuiz yiem hnyouv, zuiz yiem hnamv, zuiz yiem eix cuotv daaih. Yiem Matv^taai Sou 15 zaang 19 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo buatc nyei yiem I^saa^yaa Sou 29 zaang 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv deix mienh daaih lorz yie, longc ninh mbuo nyei nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go. Ye^le^mi Sou 17 zaang da'juov yiemc ninh gorngv, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? A'jang mbuo baaux wuov deix nzung wuov oc, diuh diuh nzung gorngv taux gorngv mienh hnyouv waaic, waaic taux ndoqv. Mbuo mangc taux oc, nyungc baav mbuo baamh mienh orqv nyei zuiz, zoux waaic nyei sic, zoux gorx gauh ginc biei deix saeng-kuv. Saeng-kuv zungv mv hiuv duqv zuqc dorngc nyei jauv oc, ninh mbuo zungv mv zoux. Mv baac mbuo baamh mienh orqv gorx taux ndoqv zoux deix waaic nyei sic. Mbuo zoux nyei sic mbuo gorngv taux hnangv ninh gorngv nor, mv daan gorngv mbuo zoux nyei sic dorngc Tin-Hungh hnangv, mbuo gorngv nyei caux zoux cuotv nyei sic daaih dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Zuiz nyei eix leiz naaic hnangv nor, mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh cing-nzengc haic, ninh nyei lingc naaic hnangv nor, ninh fiev daaih oix hnangv nor. Mv baac weic zuqc mbuo nyei da'yietv doix mienh, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh mv maaih haaix dauh maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh. Liuz weic zuqc mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo se daaih zoux zuiz. Zuiz nyei gong-zinh zuqc daic bun mbuo hnangv nor, mv baac Yesu daaih daic div mbuo. Gorngv taux hnangv nor, zuiz ndongc haaix orqv, mbuo baamh mienh jiex gorngv taux oc, mbuo baamh mienh doic jiex doic naaic, mbuo laaic duqv gorngv mbuo zoux longx haic, zoux longx haic. Mbuo mangc oc, doic jiex doic naaic, mbuo baamh mienh mbuo zoux nyei zuiz orqv jienv mingh, waaic jienv mingh. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc zuiz ih zanc mbuo zoux, ih gitv lungh ndiev mbuo zoux nyei zuiz, zinh ndaangc naaic ninh mbuo mbeix mv buatc. Ninh mbuo zungv hnamv zaaic mbeix mv taux dongh mbuo zoux nyei zuiz, ih gitv lungh ndiev zoux nyei zuiz. Mv baac ih zanc mbuo yietc doic jiex doic zoux jienv mingh, jaa waaic jienv mingh, jaa waaic jienv mingh, taux Tin-Hungh daaih ziangh hoc. Ging-Sou yiem E^fe^so Sou da'feix zaang 18 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic ziouc hngongx mi'aqv. Zuiz-mienh nyei maengc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, gengh gamh nziev nyei maengc bun taux Tin-Hungh. Fai laengc aac, mbuo lunx nyei baan gorngv naaiv laengc daic mienh aah, laengc nyei maengc bun taux Tin-Hungh. Mbuo hnamv taux nyungc baav mbuo baamh mienh mbuo buatc zungv mbuo gamh nziev gorx. Mbuo zungv cing-nzengc, mbuo buatc mbuo haiz gamh nziev gorx, mv baac Tin-Hungh cing-nzengc haic, dongh mbuo zoux nyei oc. Hnangv haaix nor? Ging-Sou ninh gorngv mbuo kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, sueih mbuo nyei sin zoux, maaih ziex nyungc orqv nyei sic, gengh laengc Tin-Hungh, gengh bun ninh gamh nziev haic yiem ninh nyei maengc. Zuiz nyei mienh mv daan hnangv mbuo bangc mbuo hnangv naaiv zoux orqv jienv mingh, zoux waaic jienv mingh oc. Zuiz-mienh maiv haih mengh baeqc taux Tin-Hungh cuotv liuz Yesu Giduc daaih tengx mbuo, weic zuqc mbuo nyei hnyouv orqv haic oc. Mbuo mangc gaax haaix dauh se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix zoux longx aqv baac, Ninh mbuo gengh mv hiuv duqv gengh zien zoux longx nyei sic. Aqc duqv bun ninh mbuo zuiz-mienh kungx gan baamh gen nyei orqv haic nyei za'eix hnangv. Ging-Sou ninh gorngv oc, ninh gorngv, ninh mbuo gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv nyei hungh gunv ninh mbuo. E^fe^so Sou 2 zaang 2 yiemc hnangv naaiv gorngv, mbuo nyei za'eix naaic, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo daaih zoux orqv nyei sic hnangv. Mbuo buatc ziex nyungc nyei oc, jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Mv gunv ninh mbuo ndongc haaix zoux longx nyei sic, mv baac ndongc haaix mangc mingh mangc daaih nor daaih orqv nyei sic, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv, mv maaih haaix nyungc cih cunx ndorqc bun ninh mbuo zuotc. Mv maaih haaix nyungc gorngv ninh mbuo zuqc ei. Se gorngv ninh mbuo mv dorngc hungh jaa nor, daaih mv benx haaix nyungc aqv. Mv hoic zuqc meih nor, daaih mv benx haaix nyungc gunv zoux aqv. Ninh mbuo mv maaih nyungc gorngv mv gunv hoic zuqc meih, mv dorngc hungh jaa, mv maaih haaix dauh buatc, yie mv zoux weic zuqc naaic dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo mv maaih nyungc hnyouv. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih haaix nyungc lingc, mv maaih haaix nyungc leiz gunv ninh mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh gorngv zuiz-mienh waaic nzengc, mv maaih dauh zoux kuv sic. Yiem Singx Nzung Sou 14 zaang 2 mingh taux 3 ninh gorngv, Ziouv yiem tin-dorngh. Ziouv yiem tin-dorngh mangc njiec, mangc baamh mienh oix mangc gaax, maaih haaix dauh maaih cong-mengh, maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 14 zaang 3 mingh taux 4 oc. Ninh hnangv nor mangc njiec mangc gaax maaih haaix dauh mingh lorz Tin-Hungh fai maaih haaix dauh maaih cong-mengh haih hiuv duqv ginv Tin-Hungh fai. Ninh mbuo yietc zungv yangh pien jauv, dauh dauh fih hnangv nyei waaic nzengc. Maiv maaih haaix dauh longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Nor mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo haih sienx Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei en hnangv. Mbuo benx zuiz-mienh, Tin-Hungh njoux mbuo daaih. Se gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc zoux ziangh mbuo nyei maengc dongh sienx Tin-Hungh mienh, bun Yesu zoux nyei gong maaih zic zinh. Maaih eix leiz gorngv oc, se gorngv mbuo Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, weic bungx nqoi mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, zuiz nyei qaqv, mbuo aengx nzuonx mingh zoux zuiz naaic, zoux sic daaih hnangv gorngv Yesu zoux nyei gong maiv lamh longc. Weic naaiv oc, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mv daan hnangv, mbuo buatc da'faam nyungc bun mbuo mangc taux zuiz-mienh nyei maengc fai ziu. Mbuo nyei maengc ziu fai mbuo gorngv zuiz-mienh nyei maengc zuqc. Ziu caux zuqc hnangv nor. Zuiz-mienh nyei maengc se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo ziu fai ninh mbuo zuqc naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo mangc oc, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo sin zaangc zuqc daic. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo sin zaangc yaac daic fih hnangv nyei oc. Weic zuqc mbuo da'yietv doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, zoux zuiz, mouz laanh mienh nyei sin zuqc daic oc. Mv baac se gorngv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo daic yietc nzunc hnangv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc daic i nzunc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, caux hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei sin zuqc daic. Weic naaiv yiem Tin Deic Douh weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz liuz, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, yiem 2 zaang 17 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh zuqc daic aqv. Ging-Sou ninh gorngv, meih se nie, meih oix zuqc aengx nzuonx nie. Maaih deix mienh ninh mbuo mv bieqc hnyouv mv yiemc Ging-Sou, ninh mbuo gorngv gengh sin zuqc daic nor. Tin-Hungh gorngv, meih nyanc nor, meih wuov hnoi zuqc daic, yaac mv buatc ninh mbuo daic wuov zanc. Se meih mv bieqc hnyouv taux waac nyei eix leiz oc. Tin-Hungh gorngv mbuox nor, se gorngv meih ih hnoi meih nyanc nor, meih daic aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv mbuo gox nor zeiz hnangv. Maaih deix mienh gorngv mbuo naaic gox jienv mingh nor hnangv nor. Mv baac zien-zien waac nor gox nor mbuo gorngv daaih tengx duqv mbuo gorngv, o, yie gox jienv mingh aqv. Mv baac zien-zien waac naaic meih mv zeiz oc. Mbuo mv zeiz gox jienv mingh. Mbuo nyei sin daic jienv mingh. Yiem dongh hnoi ninh mbuo zoux zuiz naaic oc, ninh mbuo sin yiem hnoi weic zuqc ninh mbuo dorngc Tin-Hungh oc, ninh mbuo sin daic jienv mingh. Dongh norm ziangh hoc ninh mbuo mv zeiz liemh zeih king wuov ndau daic oc, mv baac yiem hnoi ninh mbuo sin daic jienv mingh. Mbuo mv baac fih hnangv nyei oc. Maaih deix gorngv, o, yie gox loh. Maaih leiz gorngv mbuo nyei sin daic jienv mingh. Zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv nyei, nyie naaic ziex, mv gunv mbuo nyie haaix nyungc baac, yie ndaam ndiangx naaic ndongc haaix, mv gunv ndongc haaix hlo baac, ih zanc mbuo bouh dien haaix nyungc zoux duqv jaaix mun gorx mbungv haaix latv nzengc aqv. Mbuo nyei sin daic jienv mingh oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo daic yietc nzunc hnangv. Mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc daic i nzunc oc. Da'nyeic nyungc daic, zuiz-mienh nyei maengc ziu fai zuqc oc. Da'nyeic nyungc naaic mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic. Mbuo mienh waac gorngv lingh wuonh zuqc daic naaic hnangv nor. Lingh wuonh zuqc daic naaic maaih eix leiz gorngv mbuo nyei lingh wuonh leih Tin-Hungh, mv duqv caux Tin-Hungh oc. Weic naaiv Lomaa Sou 5 zaang 21 yiemc gorngv, zuiz gunv jienv bun mbuo zuqc daic. Tin-Hungh nyei en fih hnangv nyei bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac bun mbuo kaux Yesu, Ziouv Yesu Giduc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei mienh oc, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo haih duqv caux Tin-Hungh ziangh jienv. Maaih eix leiz gorngv mbuo nyei norm sin zuqc daic mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Naaiv jienv nyei oc. bun mbuo taux naaiv. Da'faam bun mbuo mangc taux yietc seix daic. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo zuqc daic naaiv oc. Mv nyungc daic naaiv Ging-Sou nyei waac heuc da'nyeic nzunc daic. Sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc naaiv da'nyeic nzunc daic. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo daic nzunc mbuo nyei sin hnangv, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem. Nqa'haav mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih, mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei sin duqv siang-sin oc. Mv baac mv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo zuqc daic da'nyeic nzunc. Naaiv Ging-Sou waac gorngv yietc seix daic fai da'nyeic nzunc daic. Matv^taai Sou 25 zaang 40 yiemc ninh gorngv, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix oc, ninh mbuo zuqc mingh bieqc yietc liuz ziangh, liuc leiz ziangx bun mienv yiem nyei dorngx, mienv nyei hungh yiem nyei dorngx, caux ninh nyei bou yiem nyei dorngx, dongh wuov guaax douz yietc liuz maiv daic nyei douz. Naaiv da'nyeic nzunc daic. Mbuo mienh waac maaih deix heuc deic nyuoqc nor fai oc. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'betv yiemc ninh gorngv, ninh mbuo nyei buonc se yiem zieqc jienv hungh nyei douz koiv gu'nyuoz. Naaiv se da'nyeic, naaiv se daic da'nyeic wuov nzunc. Zoux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, zuiz naaic hnangv nor bun mbuo leih go Tin-Hungh. Mv daan gorngv bun ninh mbuo lingh wuonh leih go Tin-Hungh, bun ninh mbuo sin, bun ninh mbuo zuqc daic da'nyeic nzunc leih go yietc liuz yietc seix leih Tin-Hungh aqv. Weic naaiv oc, mbuo zuqc lorz qangx mbuo ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv zuiz-mienh mv sienx Yesu nor oc, ninh mbuo daic corc maaih jienv zuiz. Ging-Sou ninh gorngv, Yo^han Sou da'betv zaang 24 yiemc ninh gorngv, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo oc, ninh gorngv taux mbuox deix mienh, se gorngv mbuo mv sienx Yesu nor, mbuo mv sienx Yesu, mv sienx ninh nyei kuv fienx nor, mbuo zuqc dingc zuiz aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo zuqc yietc liuz zuqc mietc, mbuo zuqc nqaeqv jienv Tin-Hungh. Mbuo mv duqv buatc Tin-Hungh njang-laangc weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo daic corc maaih jienv zuiz nyei. Weic zuqc Yesu daaih daic weic div mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo mv zipv. Mbuo mv zipv oc. Liuz nor mbuo zuqc yiem douz-koiv. Mbuo doix-dekc, yie gorngv oc, se gorngv mienh mbuox jiex meih taux kuv fienx meih ganh mv zipv naaic, mingh deic nyuoqc oc, weic zuqc meih ganh ginv mingh. Meih mv oix zipv taux Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv mbuo lorz qangx mv gunv mienh mv zipv, mv baac mbuo mbuox taux mienh oc, bun mienh mangc taux, bun mienh haiz nzunc aengx haiz nzunc aengx haiz nzunc taux kuv fienx. Weic zuqc jienv nyei bun ninh mbuo taux ninh mbuo hiuv duqv zuiz hnangv haaix nor nqaeqv caux leih Tin-Hungh go. Mbuo ganh mv haih haaix fioux ganh, zoux longx zoux kuv sic mv gunv haaix zoux baac mbuo mv haih zoux haih tengx duqv bun mbuo mingh tin-dorngh. Weic naaiv jienv nyei oc, mv baac mbuo zuiz-mienh, weic Tin-Hungh nyei en zuiz-mienh duqv njoux. Mbuo zuiz-mienh oc, zuiz-mienh mbuo duqv njoux weic haaix nyungc? Mbuo jangx duqv hnangv dongh wuov, Maa^li^yaa maaih jienv gu'nguaaz ziangh hoc, fin-mienh daaih mbuox Yosepv, weic zuqc Maa^li^yaa oc, Singx Lingh bun ninh maaih daaih. Mv baac Yosepv gorngv ziangh liuz ninh, mv baac Yosepv benx kuv mienh. Mv baac Yosepv oix bingx jienv tuix, mv oix zoux baaic ninh hmien. Ninh hnamv jienv ninh mv longc aqv. Mv baac fin-mienh njiec daaih mbuox Yosepv oc. Fin-mienh gorngv mbuox Yosepv taux Maa^li^yaa, weic zuqc Maa^li^yaa mv zoux haaix nyungc dorngc. Ninh mbuox taux naaic hnangv nor, weic zuqc Maa^li^yaa maaih mv dauh gu'nguaaz naaiv, yiem Matv^taai Sou da'yietv zaang 21 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh oix duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx naaiv dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu. Fin-mienh mbuox Yosepv hnangv nor, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Leih ndutv ninh mbuo zuiz oc, weic zuqc zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mv baac weic Yesu oc, ninh zoux nyei gong haih bun mbuo haih leih ndutv, haih benx jouh, haih jiex mv bung mbaengx, haih hnangv dienx nor haih borqv jienv dienx bun mbuo aengx haih mingh. Mbuo jangx duqv haaix, Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz, dongh ninh buatc Yesu yangh jienv jauv daaih nyei ziangh hoc, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Mangc maah! Mbuox ninh sai-gorx, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh, daaih njoux mbuo, daaih zorqv mbuo nyei zuiz guangc, daaih tengx mbuo ndaam zuiz wuov dauh, daaih mietc zuiz nyei qaqv wuov dauh, dongh ninh aqv. Yo^han Sou da'yietv zaang 29 yiemc. Baulo yaac gorngv fih hnangv nyei. Baulo gorngv, Hnangv naaic, ih zanc haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz, weic zuqc Singx Lingh nyei leiz, dongh bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh wuov nyungc leiz, bun yie leih ndutv zuiz nyei leiz caux zuqc daic nyei leiz. Lomaa Sou da'betv zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Maaih leiz gorngv zuiz nyei qaqv mv haih gunv mbuo, weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Yesu ganh gorngv oc, mbuo haaix dauh oix mienh fu-sux mbuo oc, baamh mienh hnangv nor, haaix dauh oix mienh fu-sux mienh. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo sai-gorx mbuo, gorngv mbuox mienh, ninh mv zeiz hnangv nor zoux. Ninh daaih, ninh gorngv, Yesu ninh daaih gorngv, Yie daaih mv zeiz oix mienh fu-sux, mv baac yie daaih fu-sux mienh. Yietc nyungc oc, yie daaih yaac siev yie nyei maengc. Siev maengc zoux haaix nyungc? weic zuoqc mienh camv nzuonx, zuoqc ninh mbuo nzuonx, bun ninh mbuo haih duqv guangc zuiz, bun ninh mbuo haih nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Jiez gorn mbuo hoqc taux mbuo gorngv zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv naaic oc, zoux zuiz nyei mienh, ninh mbuo zuqc daic i nzunc. Da'nyeic nzunc daic yietc liuz nyei daic, yietc liuz yiem douz-koiv. Cuotv liuz ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx deic nyuoqc, mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh, mbuo sienx gorngv Yesu, mbuo sienx ninh nyei waac, mbuo ndongc haaix zuqc lorz qangx mbuox mienh, gunv gorngv taux haaix nyungc baac, zuiz nyei fiem-fingx oc. Mbuo maaih zuiz fiem-fingx, mbuo ganh yaac zoux zuiz, bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mv baac Yesu Giduc daaih njoux mbuo, daaih bun mbuo haih, ninh mv daan gorngv ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi pa'nangh daaih biux mengh gorngv ninh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo sienx kaux ninh oc, mv daan gorngv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc hnangv. Sienx kaux ninh nyei mienh mbuo yaac maaih buonc haih mingh mbuox mienh taux naaic kuv fienx. Hnangv mbuo gorngv jiex nor, mv norm domh horngz naaiv maaih i norm mbaengx naaiv oc, mv haih jiex. Cuotv liuz mbuo maaih Yesu zoux nyei gong, yiem ziepc nzaangc jaax, yiem ziepc nzaangc jaax hnangv jouh nor, mbuo yangh ziepc nzaangc jaax, tong taux ziepc nzaangc jaax mingh taux bung mbaengx. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc, mbuo jaax ziex nyungc jouh laaic duqv tengx haaix nyungc. Mv baac Yesu zoux liuz aqv, mbuo mv zuqc zoux naaic. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh hnangv oc, sienx kaux Yesu Giduc hnangv. Yietc nyungc jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaiv hnangv oc, dongh mbuo zipv Yesu Giduc, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo nyei zuiz oc, zuiz nyei qaqv gunv duqv mbuo. Mbuo duqv bungx nqoi zuiz nyei qaqv mi'aqv. Mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz qaqv mi'aqv. Weic naaiv Bide ninh gorngv, Giduc, Bide Sou 2 zaang 24 yiemc ninh gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc, mv zeiz longx daaih, longx nzengc. Weic naaiv oc, maiv dungx bun zuiz aengx gunv mbuo nyei maengc, weic zuqc Yesu ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv oc, mbuo mv dungx nduov mbuo ganh, fai ei mbuo ganh nyei hnyouv. Haiz mienh gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh mbuo daaih zoux zuiz-mienh daaih sueih binc mbuo. Maaih qangx mbuo ndorpc nyei, mbuo ndorpc mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz, mbuo gorngv, Ziouv aah, yie zoux dorngc meih. Tov fioux yie cing-nzengc daaih. Tin-Hungh gorngv haaix dauh nyiemc, ziepc zuoqv nyiemc, goiv hnyouv, Tin-Hungh oix fioux benx cing-nzengc daaih. 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc. Mv baac mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei njoux en nyei mienh ni oc, mv sienx Yesu nyei mienh, Ging-Sou gorngv ninh mbuo zuqc daic yiem ninh mbuo nyei zuiz, zuqc dingc zuiz, zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Naaiv mv zeiz yie gorngv oc, zuqc mietc, zuqc nqaeqv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, zuqc zoi njiec yietc liuz maiv daic nyei douz. Yie gorngv mbuox mbuo, mv gunv mbuo haaix nor gorngv, mbuo haaix nor buatc baac, mv gunv mbuo nyei eix leiz haaix nor faan daaih baac, mbuo gorngv taux hnamv wuov joux waac, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ninh zorqv ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih bun mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi pa'nangh daaih. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh daaih mv zeiz oix dingc mienh zuiz, mv baac se gorngv haaix dauh mv zipv Tin-Hungh nyei Dorn, zungv zuqc dingc zuiz aqv. Yie mv gunv mbuo bieqc hnyouv taux hnamv nyei eix leiz hnangv nor, mbuo gorngv mbuo zuqc hnamv mienh, mbuo zuqc hnangv nor, mbuo zuqc hnangv nor, mv baac yietc nyungc yie buatc yiem naaiv Ging-Sou ninh njaaux jienv naaic jienv jiex nyei eix leiz gorngv taux hnamv naaic oc. Mv gunv mbuo haaix nor baac, jienv jiex nyei eix leiz gorngv taux hnamv naaic, se gorngv meih hnamv, meih oix zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo zuqc njoux mienh bun ninh mbuo mv duqv ndortv deic nyuoqc. Mbuox ninh mbuo, yie hnamv haic meih, oix zuqc mbuox zien leiz meih weic bun meih mv ndortv deic nyuoqc. Yie mv haih haaix nor bieqc hnyouv taux mienh gorngv hnamv oc, caux ninh mbuo zoux doic, korv-lienh ninh mbuo, zoux ziex nyungc, maaih ziex nyungc mbuo zoux weic hnamv zungv zoux dorngc Tin-Hungh oc. Mv baac ninh mv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, yie mv haih bieqc hnyouv taux gorngv hnamv nyei jauv. Zinh ndaangc maaih deix mienh mv gunv gorngv ninh mbuo haaix nor mbuox mbuo baac oc, weic zuqc ninh mbuo gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo se daaih mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei hnamv oc. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo se daaih mbuox mbuo gorngv mv zuqc, mv oix mingh ndortv deic nyuoqc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mv gunv mbuo hnangv haaix nor baac oc, jienv jiex nyei hnamv, jienv jiex nyei kuv fienx mbuo haih mbuox taux mienh naaic, mbuox taux Yesu hnamv haic mbuo, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, daaih daic weic mbuo, mbuo zuqc sienx kaux ninh se duqv yietc liuz maengc. Mv zeiz nor aeqv, mbuo nzuonx seix mbuo daic, mv daan gorngv sin daic nzunc hnangv, nqa'haav mbuo zuqc yiem douz-koiv kouv. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux mbuo, zoqc zoqc mbuo mbuox taux ninh mbuo hnangv nor. Mbuo mv dungx gorngv laaix mbuo camv nyei oc, mienh mv oix mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, laaix mbuo maaih zuiz nqaeqv jienv. Mbuo ganh maaih caux Tin-Hungh zoux jienv zuiz, mbuo mv oix mbuox mienh taux Tin-Hungh, mv oix mbuox mienh taux gorngv, o, mbuo zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo njoux Ziouv liuz, mbuo sienx liuz Yesu, mbuo zanc-zanc yaac nyiemc mbuo zuiz, mbuo yaac gengh oix zuqc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo haih mbuox mienh taux gorngv, o, zuiz bun mbuo leih go Tin-Hungh. Haih mbuox mienh hnangv nor. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, yaac hiuv duqv gorngv gengh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei naaic ndongc haaix kouv. Deix baav bun mbuo haih mauv, bun mbuo haih orn, mbuo haih nunz mbuo nyei hnyouv daaih, haih mingh mbuox mienh. Weic haaix nyungc meih mv oix mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv? Weic zuqc ninh mbuo zuqc daic da'nyeic nzunc. Weic zuqc zuiz naaic bun ninh mbuo nqaeqv jienv Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo daaih yiem deic nyuoqc hnangv. Naaiv naaic horpc zuqc donv, horpc zuqc nunz, horpc zuqc bun mbuo gengh oix zuqc siepv-siepv nyei mbuox taux mienh oc. So mbuo daux gaux jienv tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic hnangv naaiv zoux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex nzunc yie mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv bun yie mbuo caux Ziouv mv jiu tong. Yie mbuo ganh nyei maengc yie mbuo hiuv duqv nyei. Nzunc baav yie mbuo nyei maengc yie mbuo zoux zuiz fai ni, ganh nyei maengc yie mbuo ginv zoux zuiz daaih, bun nqaeqv jienv bun yie mbuo maaih hnyouv mv oix doqc Ziouv nyei waac, maaih hnyouv mv oix caux Ziouv jiu tong daux gaux, maaih hnyouv mv oix buoqc zaangc Ziouv. Zaangc Diex, mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv gorngv, se gorngv yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, Ziouv fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mv gunv a'hnoi ba'hnyangx zoux haaix nyungc jiex daaih, mv baac se gorngv yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei guangc yie mbuo nyei zuiz, nyiemc yie mbuo nyei zuiz bun Ziouv, Ziouv maiv gengh hnyouv ndaauv haic. Mv zeiz gorngv bun yietc nzunc i nzunc hnangv, mv baac bun yie mbuo ziex nzunc, bun yie mbuo gengh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih gengh ziepc zuoqv gan longx Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo corc maaih maengc ziangh nyei ziangh hoc mv zaih. Mv gunv yie mbuo hnangv haaix nor baac, Ziouv meih zuov jienv yie mbuo. Meih gengh nduqc diuh jauv hnangv bun yie mbuo haih caux Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, bun yie mbuo zieqv duqv naaic, bun yie mbuo yaac haih mbuox mienh taux naaic. Mv daan naaic hnangv, bun yie mbuo zieqv duqv taux yie mbuo ganh nyei zuiz, zieqv duqv Ziouv nyei en gengh longx haic bun yie mbuo. Weic yie mbuo zieqv duqv naaic liuz, yie mbuo gengh haih mingh mbuox mienh taux Ziouv nyei en. Mv daan naaic hnangv, Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo gengh hnamv haaix dauh, hnamv zaic zoux haaix nyungc, yie mbuo oix bun ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, mv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Se yie mbuo gengh zien hnamv ninh mbuo, nyungc-nyungc yie mbuo haih tengx nyei, nduqc nyungc dongh jienv jiex ninh mbuo qiemx zuqc nyei lingh wuonh nyei jauv yietc liuz yiem nyei dorngx. Mv baac deix baav, Zaangc Diex, deix baav yie mbuo ganh zungv sienx dingc gorngv maaih deic nyuoqc fai maaih tin-dorngh fai sienx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ih ndorm gengh nuqv taux yie mbuo nyei maengc, gengh orn taux yie mbuo nyei maengc, gengh nunc taux yie mbuo nyei maengc, bun taux Ziouv nyei waac gengh zien yie mbuo nyei maengc, gengh donv taux ndongc naaiv hniev, donv taux ndongc naaiv gamh nziex nyei dorngx, bun yie mbuo gengh, bun yie mbuo haih mingh mbuox mienh oc, Zaangc Diex. Ging-Sou meih gorngv yie mbuo duqv nzengc lungh ndiev ndortv yie mbuo lingh wuonh, maaih haaix nyungc eix leiz bun yie mbuo fih hnangv nyei, Ziouv aac. Nyungc-nyungc yiem naaiv jienv jiex nyei yietc nyungc haih biux mengh yie mbuo hnamv, se mv gunv mingh haaix ndau baac maaih qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, tov Ziouv goux jienv Ziouv nyei jiu-baang mienh yiem norm jiu-baang, bun ninh mbuo cuotv mingh, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo haih zoux dang, haih zunh Ziouv kuv fienx. Maaih qangx, tov Ziouv bun ninh mbuo maaih qangx, mv gunv mingh huox, mingh zoux gong dorngx, mingh norm-norm dorngx, bun ninh mbuo haih maaih daamv, maaih qaqv, maaih banh zeic nongc ninh mbuo nzuih zunh. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv maaih ziangh hoc nyei hiuv duqv gorngv Ziouv ninh mbuo nyei maengc norm-norm ziangh hoc zunh Ziouv nyei kuv fienx, maaih deix zunh longx nyei sic, maaih deix zunh orqv nyei sic, bun yie mbuo haih tiuv daaih, bun yie mbuo nyei maengc haih zunh kuv sic, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh nyei mauv se hnangv nor. Tov Ziouv ganh zorc yie mbuo, njaaux yie mbuo oc, Zaangc Diex. Yie mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.